Мезе истямось дворовой футбол, ульцянь пильгеоска? Кие-бути мери, те ушосо налксема, а кие-бути стяконь ютавтома шка. А эстест, налксицятненень, те эрямо, лиякс а лемдьсак. Тесэ ули эсензэ башка ёнксонзо ды коензэ. Те вейкень-вейке марто кортамо, оймсема рунгосо ды весе оймесэнть. Васенцеде Россиясо арсесть келейгавтомс ульцянь пильгеоскань границатнень ды ливтемс сонзэ лия тёкшос. 2018 иень пильгеоскань коряс мирэнь чемпионаттонть мейле школань спортонь весероссиянь федерациясь кундась од проектс «Эйкакшонь спорт. Дворовый футбол». Колмо ковонь перть весероссиянь келес, башка эзь кадово Мордовияськак, ютасть кочкамонь соревнованият. Течи Саран ошсо региононь меельце пелькссэнть вастовсть Орданьбуень, Зубова-Полянань, Ромодановань, Кадошкинань, Краснослободской ёнксонь ды истя жо Саран ошонь кото командат изницят. Третьим останься. Хорош. Пильгеоскась Аловелень эрицятнень вечкевикс налксематнень ютксто вейкесь. Валерий Ратников ледстни, кода сон цёрынекс улемстэ ушодсь налксеме Колос велень командасонть, а ней ламо иень ютазь тонавты тенень вишкинетнень. История уже развивается. Минек Кочеватин ульнесь Сергей, истямо инициатор. Те умок ульнесь 70-е годы, сон первый теизе командась ульнесь, лемезэ Колос командась. И нейгак Колос лиясь. Те командась, зярдо сынь покойник уже, мон в 76 году сынь армиясто командась арась. Мекев пурныя. Ну, первый год нас проиграли, мейле райононь выигрывать карминек. Орданьбуень Аловелень командантень ули мезень кисэ шнамс пряст. Сынь аволь ансяк эсь велень каштанчи, весе ёнксонь. Налксицятне парсте кирдить пряст республиканть эрьва пелькстамотнесэ. Защищали честь района, Луховкасо занимали места. Мейле косо Краснозаводскойсэ проводился, в каком году, в 84-м, где-то 84-м или каких, точно не помню. Тосо проводился зимний мяч в России, тосо вторым карминек. Ну, традиции эти меняются, поколения эти, от поколения и мне как бы эстафета друг друга передаем поколение. Не Киваном, лия смена мы уже с первого класса тренируем. Зярс лиятне налксить, лиятне анокстыть. Течинь налксемась стака ды питней эрьвантень сон веши ламо вийть. Седикеле финал конась юты Санкт-Петербургсо. Настрой монь боевой. Во-первых, играть карми стака, но мон думан минь справимся. Ульцянь пильгеоскась аламодо явови свалшкань пильгеоскадонть. Ялатеке, кода профессиональнойсэнть, эрьва налксицясь бажи изнямс. А тенень вишка пильгеоскань налксицятнень валост коряс эряви ансяк. Дружно налксемс, эряви макснемс пас. Забивать, Андрей! Давай! Хорош! Ды кодамо жо пильгеоскась сетнеде, кить сэредить эсь командаст кисэ. Сынстемест налксемаськак аволь истямо виев. Истя мик кортыть сынсь налксицятнеяк. Те командась каштанчи велень постоянно сайни васенце таркат. И нейке мы тоже стараемся, учат нас, чтобы тоже саивать васенце тарка. Низовка вперед. Цётамотнень коряс изницякс лиссь Кадошкина ёнксонь командась. Самай сон умарьковонь меельце читнестэ Санкт-Петербургсо невтьсы, кода минек Мордовиясо маштыть ды вечкить налксеме пильгеоскасо. Мария Кочеткова, Павел Толобаев. Од пинге программась.